He puke, he rangatira. E ngā mana, e ngā reo, e ngā kārangaranga maha huri noa, tēnā koutou katoa. Te hunga mate koutou ki a koutou, hoki mai ana ki a tātou te hunga ora, i tēnei rā, tēnā koe, tēnā tātou katoa. E kore e mutu ngā mihi ki a koutou te hunga whakarongo, kua tahuri taringa mai anō i tēnei ahiahi ki te whakarongo mai ki ēnei kohikohinga kōrero. Ko te ingoa o te hōtaka, He Puke He Rangatira. Tōna roa, hāwhe hāora. Tēnei e haere ake nei he kohikohinga kōrero nō te tau 2007. The following half an hour program e hoa mā is a collection from the archives from the year 2007. More specifically, it's a collection and archive piece between the late Brian Poe and the late Pona Mātenga. Back then and still to this day, we have a hōtaka ko Te Reo Te Tai Tokerau. In 2007, the host was our late Matua Brian Poe. So this one's a treasure, a piece of gold from the archives. Nō reira e hoa mā, ka ngau te manawa, engari he rongonga reo, he hokinga mahara. E aku matua, e aku rangatira, kourua kua hui atu ki te huinga o ngā whetū o Matariki, moe mai, moe mai, moe mai rā. He puke he rangatira Brian Pou, Pona Mātenga. Āe, kāti e tātou mai, ū mai nei ki te reo o Te Tai Tokerau, e haere atu ana mā runga o te reo irirangi o Ngāti Hine tēnei atatū, tēnei rā e mihi atu ana ki a koutou. Kei hea nei rā koutou e ū mai nei, hono mai ana ko te tūmanako e pai ana ngā āhuatanga, ā, kei raro rā hoki i ngā manaakitanga, ngā tiakitanga o te Kaihanga e māro ana te huarahi i mua. Na ka tika e tātou mā, kei runga i te waea i tēnei wā, tēnei anō o tahi o tātou kai, ā, ā, kaumātua o te kāinga nei, a Pona Mātenga, ko te kōrero tahi māu, engari tuatahi e, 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 e matua me mihi atu rā ki a koe, i tiku mai e koe i tēnei wā, ā, hei kōreronga mā tāua, hore kore hoki e wareware ana i ngā mihi ā, whakahōnore i tō tātou kaihanga e manaaki nei, e tiaki nei i a tātou i ngā wā katoa. Ā, tuarua kau ake ko ngā mate maha, ā, e kore nei rā hoki e taea te aru te katoa, ko rātou ēnei e whakatutuki nei ngā āhuatanga, kōti mai mō tātou mō, mō ngā, mō te tangata i ngā mate moe mai, moe mai, moe mai. Ana, ka hoki mai ngā mihi ki a tāua i te matua tēnei ka tukuna atu tētahi wāhanga ki a koe, ka haere i tāua runga i wā tāua kōrero. Kia ora. Kia ora, kia ora Brian, tēnā koe i roto i ngā, ngā waeatanga mai me ngā whakatautanga i o tātou tini ma, mate maha o tūru, ko hoki te rara atu ki te kāinga tūturu mō tātou mō te tangata. E mahara ake ana tēnei o tātou rangatira i a Hōne i whakahokinga atu nei ki roto i ngā rua whakautu, te tangata i kaha ia ki te whakarapu tētahi huarahi e whiwhi ai tātou i te, i te karangatanga rā o tēnei o tātou marae, i a Kākā Porowini. Kia ora. Ā, koia tērā ko tētahi o ngā poutokomanawa kaha ki te rapu pūtea, ā, i tēnei wā kua okioki ia i roto i āna mahi. Nō reira he maha mahara atu kua haere tēnei haeretanga, nō reira ngā mate haere koutou, haere koutou, haere koutou. Haere koutou ki te pūtahitanga o Rēhua, ko koutou rā tēnei, ko Ngarau te tirohanga kanohi, e kī ai te kōrero mō koutou āpiti hono tātai hono, ko koutou rā tēnei, ko te hunga wairua ki a koutou, ā, moe mai, moe mai, moe mai rātou i te Ariki. Ka hoki ki a tātou i ngā kanohi ora, tēnei rā ki te mihi ake ki a koe, Brian, e, e whakapā nei ki roto i ētahi ngā kaupapa kei waenganui i a tātou i roto o te Tai Tokerau nei. Mm. Engari he maha ngā āhuatanga e pā ana ki a tātou. Engari i roto i te tō pātai mai i te āhuatanga o, o Mātura i roto i ngā mahi o roto te hauora. Mm. I roto i te hōhipera o Kia ora. te Whangarei Terenga Parāoa. Uh, i te mea, tēnā pea ētahi o tātou e mea ana, i te mea ko koe te kaumātua o roto te hauora ā-rohe o te Tai Tokerau, kei a koe kei ngā kōrero, kāore. Mm -hmm. Engari ko tēnei nina, ka nui te tini o ngā āhuatanga i roto i o tātou hōhipere ki te kore o, tā, o o tātou hoa rā i roto i ngā iwi kē, mm. e whakawhitiwhiti mai ngā whakatakotoranga i a rātou kaupapa kia tūhono ai ki wā tātou, pēnei tīmata mai wērā āhuatanga i, i te whakaaro kotahi, ko tātou katoa kei reira ki te whakatakoto i te kaupapa. Kia ora. He rapu tētahi huarahi hei oranga mō ō tātou iwi e marara nei i runga i te matata whenua i roto anō hoki o tātou paenga kāinga, a tātou atu rā ki arā atu ngā kei roto i ngā whare tūroro. He maha ngā āwangawangatanga ki roto ki a mātou o konei i te mea e mahara ake ana he maha ngā, ngā hauora Māori kei waho e mahi mai nei i a rātou mahi. Engari e kōrero ake ake ana au ki a mātou o roto ngā hauora ā-rohe o Te Tai Tokerau nei. Kei reira ana ngā mea e pai ana, engari ko te āwangawanga kē ko te, ko te hanga huna ngā āhuatanga ngā kōrero ki waenganui i a tātou. Nā, mā tō tātou whakakotahi i a tātou whakaaro, e puta ai tātou ki te taumata o ngā āhuatanga e raputia nei e tātou. E maha wā tātou māuiuitanga kei waho, o tātou kaumātua, koikoia, tamariki, mokopuna. Nā tatū mai rā ki te kaupapa e whakapaoho nei i roto i ngā pepa i te āhuatanga o te te whakaahua i whakaahuatia ai mō te kuia nei, mō te pēpi e pā nei, mō te kāore au mōhio he aha tērā ingoa ki a au te meningococcal i roto i rā i tō tāu reo. Nā, ka kite ake ngā kōrero pouri ake au i te āhuatanga o tēnei kaupapa i whakakōrerotia ai. Nā, ko taku uiui ki tēnei kaupapa, nā wai i whakatakoto, nā wai ka pēnei mai te kōrero mō te mana, mō te mana ora hauora, nā te Manatū Hauora. Nā, i roto i tērā whakaaro, ko wai e whakaatu ana i a rātou i roto i te āhuatanga mō tātou mō te Māori. Kia ora, kia ora Ka mātou. tae mai te kōrero ki a au, ā, kei reira anō ngā kai tohutohu i a rātou ngā āhuatanga, āhuatanga. Nā, i pēhea ake atu ai, i pahure ai tēnei kaupapa i mua tonu i ō rātou kanohi. Ko tēnei nena ko te whakaahua o te wahine, ā, rakau katoa te upoko i uru mai ki roto i te whakaahua. Nā, koia wera ko ngā āhuatanga e mōhio ana tātou, engari mā tauiwi hoki e titiro, he aha kei te take o tātou e āwangawanga nei, kei konei anō wētahi a tātou e mea ana, kaua tātou e whakaaro ki te whakaahua nei, ki te, engari ko te kaupapa kē kua puta. He maha ana wō tātou kaumātua kuikuia, ngā kuia, e mōhio ana ki te āhuatanga o te upoko o tēnei mata tangata. Kia ora mātou. Nā, ko tēnei, ko taku pouri kē, i roto i te āhuatanga o ā tātou kaupapa i roto i a tātou i te ao Māori, ka nui te tini o tātou kaumātua me ngā kuia e ū tonu ana ki ērā kaupapa. Nā, ka kite ake i ngā kōrero a ngā iwi kē, e pēnei ana, he aha ake te take o tātou e āwangawanga nei ki ērā kōrero i te, i wēnei, i roto nei i ngā, i te whakaahua nei. Nā, e pai ana mā rātou te kōrero. E hanga pēnei rā rā, ka moumou taima anō hanga tātou. Engari, mahara ana koe i te, i te, i te taonga i whakairotia mō te Peter Blake nei. Nā, horekau he kōrero mō tērā. I te mea i whakairotia tērā mea mō tētahi rangatira nui i roto i wā rātou, āna mahi. Nā, engari ko huri mai wā tātou whakaaro ki tātou kia whakatūngia tētahi aharani i roto i te ao Māori, ko rerekē wō rātou whakaaro. Pēnā he painga mō rātou kei roto, ko pai. Pēnā kore rātou e pai ki te āhuatanga ngā, ngā kaupapa o tātou te iwi Māori, kore rātou e whakaae ki wērā kaupapa. Nā, koia wēnei ko ngā mea e raupatu ana i a tātou o te iwi e kaha nei ki te āwhina i ngā āhuatanga mō ngā tūroro mō wērā mea māuiuitia ana. I ki a au, pēnā kei raro tāua i te tāhuhu kotahi, tēnā pea e mea tika me whakakotahi tātou i ō tātou whakaaro, e rakau kē tātou e kōrero ana, e kōrero ana tātou i roto i te ao Māori, he aha te mea nui, he tangata, he tangata, he tangata. Rakau tāu he mea, he Māori, he Hainamana, he Inia, he aha rānei. Nā, koia tērā ko tētahi kōrero i pai ai au e kōrero kē ana tātou mō te tangata, puta noa i te ao. Nā, pēnei kotahi wō tātou nohotanga i raro i te tāhuhu o te whare, whakatakototia wā tātou kaupapa, whiriwhiritia ko tēhea te mea tika ana. Nā, i te whakaputangia ki waho ki roto i wēnei āhuatanga, horekau he kōrero. Engari tēnei, mā rātou kē whakatakoto, ko mū kē te haere ngā mahi, tae noa tātou ka mōhia pēnei ana. Nā, i reira, haruru pai te whenua i tērā āhuatanga. I roto ngā wērā āhuatanga. Engari, kei konā anō ngā mea papai, ngā mea papai e mahitia ana i roto i, i ō tātou hōhipe. Kia ora. Uh, engari, He maha ngā āhuatanga katoa, ehara ko te, ko te hōhipere anahe, tatū mai ki wā tātou tamariki mokopuna, i roto rā i ngā āhuatanga e pā nei ki a rātou, e kōrerotia nei wā tātou tamariki, muia ana i roto i ngā tāone o tātou i ahakoa kei hea, ona tā rātou mahi, e kairama, e whakaawangawanga i tēnei mea te tangata, patu atu i tēnei mea te tangata, wera mea katoa. Engari me hoki tātou ki te titiro, ngā kai rapu tētahi huarahi hei oranga mō ō tātou tamariki, e kaha ana tā rātou mahi waho nei. Ko tae, i roto i te kaupapa tauiwi, ko kake mai ki runga i a tāua, ka whakahokingia anō ki te tīmatanga mai, kua hoki anō ki te raruraru. Nā, mā tāua e titiro i tēnei rā, ngā pāpara kauta, wā tātou toa nunui i roto i ngā toa hoko kai me wera mea katoa, nā, kua uru katoa mai te rama ki roto. Nā, māmā noa iho mā wā tātou tamariki e tī. Nā, me pēhā e tika ai te whakaako, te, te mau a tātou tamariki kia puta ai ki te tika. Mm. Kia ora, I roto i tērā āhuatanga, e kaha nei tātou ki tērā, ko tae mai te ture me wāna whakaaro katoa, mm. o, te, o ngā, o tēnei mea rā te Karauna me we, tahi ka whakaaetia ngā pāpara kauta, ngā mahi kikino katoa kei roto i a mātou Whangarei nei, e hia kē ngā whare ko tū e karangatia nei ngā night clubs. Mm. Nā, me pēhā tātou e taea ai te whakatika wā tātou tamariki. Ka huri kē te whakapae a te iwi, iwi kē, ki ngā mātua o ngā tamariki nei. Mm. Kāore au tino whakaae ana ki tērā kōrero. E kaha ana ngā mātua ki te rapu i tētahi huarahi. Pēnā e mea ana rātou, me āta herehere e tātou ā tātou tamariki kia kore e puta ki waho, pēnā koia tēnā ko te tō rātou hiahia, You know, wērā mea katoa. Mm, kia ora, kia ora. E aroha ki ana au ki wā tātou tamariki, hākoa e kōrerotia nei ka tutū a rātou, hākoa rātou huri ki hea, ko te ture tonu kei reira hei tapahi ngā āhuatanga kei mua i a rātou. Mm. Engari, māmā noa iho te whakatuwhera i tētahi pāpara kauta, māmā noa iho te whakatū ngā wāhi hei whakangari, hei whakangahau i tēnei mea ngā kaumātua i roto i ngā night club e kōrerotia nei, mm. nā, wā tātou tamariki, ora tātou e mōhio he tamariki, ngā tau, mm. mā rātou hoki e kākahu mai tēnei rā, mm. kore koe mōhio. Tika. Nā puta rawa ake i roto i ngā whare pērā, ko Haurangi ke, ko Pōrangi ke, mm. nā, ko mau ki te herehere. Nā, nā wai tērā he, hara tērā he i a tātou. Kia ora matua. Kia ora matua. Kore kau aku nei āwangawanga tangi te whakaputa o ōku nei whakaaro ki mua ki te iwi, ki mua ana hoki ki a tauiwi. Mm. E hia wā mātou totohetanga kōrero rā i roto i wā mātou huihui, ā, rapu nei tētahi huarahi mm. hei whakatika i ngā āhuatanga kei mua i a tātou. Te mita o te rohe. Ngāti Hine FM. Tau o taku ate. Me anga whetū Hei putiputi mā. whetū. Te marama. Ki runga. I te tau o taku ate. Me au ngā whetū. E puti puti mā. Hei tātai atu ki tōu mā. Ko Pui te ao, pare ara i te pō. E rere. Te manu. Ki te mau. I te rau. O te aroha. Ki te tau o taku ate. Me au ngā whetū. Hei puti puti mā. Hei tātai atu ki tōu mā. Ko Pui te ao, pare ara i te pō. Ko Pui te ao, pare ara i te pō. Te mita o te rohe. Ngāti Hine FM. Me pēnei aku kōrero, me hoki tātou i te tau 1990. Ngā kōrero i tērā wā e kōrero tonu nei tātou i tēnei wā. Ko 2000 kē mā whā te tau e haere nei tātou. Ka titiro koe tātou, te papai ngā kōrero, engari, kei hea kei te kiko o wērā āhuatanga kōrero. A pōpōnina, a tērā tau e haere ake nei, ko wōu kōrero rāna. Ko te mea e hihia kia tirohia, me pēhea ake taea ai te whakatika ngā kōrero kia whakamana ai, kia tika ai, kia mahi ai wērā kōrero. Nā, kei konā ngā, ngā kaimahi katoa e, e kōrero ngā pirihimana, ngā āhono katoa. Engari ko te kaupapa kē, hoki ake ana tātou ko wau, kōrero rāna, kōrero rāna, kōrero rāna. Nā, i roto i ētahi a tātou kōrero, me titiro ake ana tātou ā tātou kaupapa i roto i ngā hauora, āe, ko tōu āhua rāna, kei reira ngā kōrero. Ko te take, ko te mea kē, whakamahia te kaupapa i tuhituhitia. Kia ora, Matua. I roto rā wera, he whakaaro kē wēnei e Brian, i roto i te āhuatanga e mōhio ana au, tēnā pea ngā iwi kei konā e whakarongo mai ana ko rātou pai ana ki ēnei kōrero, engari e kite ana au ēnei āhuatanga kei waenganui i a tātou. Ahakoa pēhea tō hīkoi kia patā, pātata atu koe ki te huarahi e kōrero tahi ai koe me tō hoa i roto rā i tēnei āhuatanga, ngā iwi kē, tēnā pea me noho tāua ki te kōrero, Me pēhea kē tāu e, tāu e tika ai? Ko te mate kē, e hia kē tini o ngā kaupapa kei muri i a tātou. Tēnā pea me whakakotahi haere. Tirohia te mea tuatahi, mahingia, whakaarotia me pēhea ka haere tika ai, mutu atu tērā ko he, ko peka ki te tahi. Te tahi. Nā, i roto i wērā āhuatanga. Tēnā pea, tā rātou titiro, he roa rawa tērā huarahi. Nā, ko tāku e kōrero ake nei, mai ngā tau o te 90, e kōrero atu ana rātou tātou i wērā kōrero i tēnei tau, loko noa he papatanga, loko noa i pai te haere. Nā, i roto i wērā āhuatanga, nā, huri pai ahakoa pēhea tō kaha ki te rapu tētahi huarahi, kei konā anō ngā mea e ārai mai ana i ngā kaimahi. Ka nui te hanga tini o ngā kaimahi kei waho raka, ngā hauora Māori, ngā āhuatanga katoa e mahi ana wā rātou mahi. Ka aroha ake, ka huri kē te whakapae, rakau tātou e mahi ana wā tātou mahi. Ā, nō reira, Brian, i roto rā i wēri āhuatanga e, ko tae mātou ki te whakatakoto i tētahi kaupapa i roto ana i a tātou i te ao Māori, ki te whakatika i ngā hē kua oti kē te hē i a rātou. Nā, nō tō rātou haere ki te, tā mātou haere ki te mahi wērā kaupapa, ko tō rātou mate he mataku. Mataku i te mea kia, te houtanga ki roto i te marae. Engari te whakamāramatanga ki a rātou te kaupapa pēnei e pēnei ana, ko tae mātou ki ngā marae, kua mutu te kaupapa, kōrerotia te kaupapa, ahakoa pēhea te hōhonu o te kaupapa, ka peke, ka heke wērā āhuatanga katoa. Engari ko te mea, kia ū tonu ai te tama te rangimārietanga ki waenganui i a rātou me ngā manuhiri. Waenga ake i te mutunga o te rā, ko Tauterangi Māria ki a rātou, ko Hohoutia te rongo. Nā, i roto i wērā āhuatanga, ka kite ake au ngā tumuakitanga o mātou hōhipere, ka rere te roimata. I hara i rere i te mataku, i rere kē ngā roimata i te pai o te tika me te whakahaeretanga o ngā kaupapa i mahitia ai i roto i te ao Māori. Nā, i reira, ko hanga whakaae mai te hunga nei, hena pea, tā rātou mea hoki ko te whakarapa kē i te hono kia rakau paningia ana ki te rongo, hono me takai ki te, ki te kākau taretare pea nā, e mea ana rātou ko ora. Engari ko tāku kē mea ake nei, he kaupapa anō wā tātou, e mau nei tātou i te āhuatanga mai o ō tātou mātua tūpuna, kia whāngaitia rātou ki ētahi ngā mea e mōhio ana tātou. Nā, i tēnei wā, ko hiahia rātou kia noho tahi mātou ki te kōrero i ngā mate ohorere, i ngā āhuatanga katoa i roto i ngā tāngata kua mate i roto i wērā āhuatanga. Ka nui te maha o ngā kaupapa e raruraru ana i roto i wērā āhuatanga. Nā, ko hiahia rātou kia whakawhiti mai, kia whakatakotongia tētahi kaupapa. Nā, ko te titiro i tēnei wā, i a mātou rā i konei, kia whakatūngia tētahi tangata mō te whare tūpāpaku ake. He hākoa he Māori, engari ko tāna kaupapa mō te Māori, mō tauiwi, hākoa nō ko wai. Hei whakatirohanga i wērā mea, e maha mōhio ana tātou i ētahi o ō tātou whare hōhipere ki ngā whare tūpāpaku nei, ko pau kē te rā te tangata e takoto nō reira, tahi nō tātou ko mōhio ko mate kē. Nā, koia wēnei ko ngā mea e whakaaro ake ana mātou i konei, kia whakatūngia tērā tangata ki reira, hei āwhina i wērā kaupapa katoa, nā, koia tērā ko te tangata whakawhiti tahi ki te pirihimana mō ngā āhuatanga katoa. Nā, ki a au, koia tērā tētahi kaupapa pai i te mea, i, pēnā e haere mai nei te pirihimana ki tētahi o tātou, kua kōrerotia koe tētahi kaupapa, huri atu ki tētahi, kua kōrerotia ana, kua hanga rerekē ngā kōrero. Nā, pēnā i whakakotahitia tēnei tūranga, hei āwhina i te kaupapa kia māmā ai te haere i roto i ngā whare hōhipere, i waho hoki. Nā, i tērā āhuatanga ki a au, ko marino te moana mō ā tātou manuhiri kei waho. Kia ora. Kia pai ai te haere, kia māmā ai ngā āhuatanga katoa. Kei konei hoki ētahi o ā tātou, i roto i ō tātou whare pērā, mōhio ana tātou i te āhuatanga o tae ki ngā mate ohorere nei, ā, i reira, mō te pokara i tēnei me te tū, nā, i reira ko pā te pakanga. Nā, engari wētahi āhuatanga ana nā kia kei konā te tangata hei whakamārama i te āhuatanga i mua i te tīmatanga, kia noho māmā ai te ngākau o te whānau. Kia ora. Nā hoi nō reira, koia wēnei wētahi o ngā āhuatanga e hoa e Brian. Kia ora, kia ora Engari, e kaha tonu ana mātou ki te rapu tētahi huarahi, ara te mea e, e kore mātou pai kia mātou ana, engari te āhua noa e, e awhika ana mātou i tētahi ki tētahi, ahakoa nei wō mātou iwi kē, engari e kaha tonu ana mātou te rōpū o te iwi o roto i ngā hōhipere nei, a te Māori rā, ki te whakatutuki i ngā kaupapa kia pai ai te haere. Ehara te mea ko mātou nahe, e tika ana i ngā wā katoa, ā, kei konā anō wētahi āhuatanga, engari, pēnā, pēnei i a mātou nei ko ngā kaumātua mōna, i te horokoi te kite tēnā, whakatikangia. Kia ora. Kaua tukuna kia, kia haere. Kia ora matua. Ā, mā roto i tērā āhuatanga, ko, ko mārama tātou nā, kia horo te whakatika, whakaora i tētahi mea kua tika, kua pai. Kia ora matua. Nā, i roto wērā āhuatanga katoa, Brian, e, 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 i roto rā i tērā mea, hākoa he taimaha ngā mahi, ā, engari kei reira, kei te rāwhi atu i te kaupapa. Hākoa he aha ngā mea kei waho nā, ā, ka huri atu ki te āwhina, ki te tautoko, ngā mea tika ana, ngā mea tika ana. Kia ora matua. Ko au ki te kōrero, hākoa pēnā ko te kaunihera, ko te hōhipere, ko ngā pirihimana, Pena e kī ana, pena mea ana ki a au, pena kore au tike, kite i te pai me te tika o tērā mea, ko reira mātou ko, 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 ko kōrerotia, lo kau whakaae ana, lo kau mātou o te iwi e whakaae ana, tēnā pea me kōrero tātou, nā, kia rapungia tētahi huarahi. Nā, ehara mā tāu anahe, engari, karangatia te iwi, karangatia koutou, kia huihui mai ki konei. Ngā mea whai pānga ki te kaupapa e kōrerotia nei a tātou. Kia ora matua, e mihi atu ana ki a koe, oh, te pai hoki o ēnā kōrero, e, e mihi atu ana ki a koe i hono mai ai koe, ā, hei kōrero ngai ēnā kōrero, e whakarongo atu nei ngā kōrero ko tētahi mea e, i, i mau i a au, ā, ko tāu titiro, e titiro ana koe, te mea tika, ā, te, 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 te mea horokoi tino pai ana, ā, ngā, e, engari, kei konā koutou te whakatikatika atu, nō reira, e mihi atu ana, e matua, Ki a koe i tuku mai koe i tēnei wā hei kōrero ngā mā tāua, hei whakaputa rā hoki te kōrero ki ngā iwi e whakarongo mai nei. Nō reira, ā, ka wahinga atu hei kōrero mutunga ake mā tāua, ā, i runga i tā tāua kōrero. Kia ora. Kia ora, kia ora e Brian. Ā, tēnei rā te iwi, hono rā he kōrero ake nei wēnei kōrero, ā, i roto rā i te āhuatanga o te aroha kē ki waenganui i a tātua keno, i roto i ngā Ngā āhuatanga ētahi tāma e horekau kē he taringa o ēnei āhuatanga o tēnei mea o te iwi kē, hoi anō ko tā rātou e tika ana, ā, ētahi wā anō ko tātou anō ngā mea hē ana. Engari ko wētahi ngā mea e kite ana au, e hoa e pā ana i roto i ā tātou nena, he māmā noa iho ki a au ngā mahi o roto te hauora, engari ko te mea tika, me mahi tātou mō te iwi. Kia ora Matua. Kaua e mahi mōu ake noa. Kia ora Matua. Nā, koia hoki tēnei ko tētahi kaupapa kua kite au e hanga whakararuraru ana i te āhuatanga ki a au ki ngā tūranga kei roto i te hōhipere, e tū ana koe ki te rapu tētahi huarahi e tika ai te iwi o waho o roto o ngā tūrorotanga. Kia ora. Kaua e rapu tētahi mea hei tūnga mō te tangata kia teitei tōna tūranga. Kia ora. Nā koe kē wēnei ngā āhuatanga. Engari, ēnei āhuatanga, nāku ēnei kōrero. Kia ora, Matua. Mea ana kia aru katoa mai koe i koutou i wēnei kōrero. Hoi ana e whakaputa ana i wōku whakaaro, e whakaputa ana ki a koutou e te iwi, ngā tini kārangaranga maha, ngā kai mahi hauora, ahakoa kei hea, e koutou e whakarongo mai, e mōhio ana ka nui tō koutou, e kaha ngā mahi kei waenganui i a koutou, kei waenganui i a tātou katoa. Hoi ana, ko tō tātou hiahia, kia tau tātou ki te tauranga tūturu e tutuki ai wā tātou mahi i runga anō i te rangimārietanga. Nō reira ko koutou rā tēnei e whakarongo mai nei i tēnei ngā kai kōrero noa iho i roto i ōna whakaaro, engari kia tau tonu mai te tama te rangimārie ki waenganui i a koutou, i a mātou hoki, i a tātou katoa, mā Ihowa tātou e manaaki, e tiaki i ngā wā katoa, huri noa, huri noa, tēnā koutou. Tēnā koutou. Kia ora mai rā tātou. Kia ora matua. Kua rahi ngā kōrero mō tēnei hāwhe hāora i tēnei rā e hoa mā, he puke, he rangatira. He rongonga reo, he hokinga mahara ki te tokorua rā, ki a Brian Pou, ki a Pono Mātenga. E aku matua, e aku rangatira, moe mai i tōu ringa tētaka, ā, te okioki atu. Koutou ki a koutou, tātou ki a tātou te hunga ora, e hīkoikoi tonu nei i te mata o te whenua i tēnei rā, i ēnei rā e haere ake nei, tihei mauri ora. Kua rahi ngā kōrero i kona e hoa mā, ā, he hāwhe hāora anō e haere tonu ake nei, nō reira, taihoa tonu mai. Te Mita o te Rohe. Ngāti Hine FM.